Oke, kembali lagi ke channel saya. Di video kali ini saya akan coba unboxing ya, lampu sorot dengan mereknya Vatro. Tipenya ini nih SA5730 dengan daya 30 watt ya, 2700 lumen. Oke, warnanya putih. Terus nih long lifetime nya 50.000 jam. Oke ya, kita lihat dalamannya ya, dapat apa saja ya, standar SNI. Oke, kita buka saja. Nah, ternyata begini doang ya, nggak ada apa-apanya. Kalau ada bonus duitnya happy deh. Nah, begini doang. Oke, tapi masih bagus ya, masih mulus. Ini kita tes aja kali ya. Nah, ini ada spesifikasi ya, listrik 220 volt, daya 30 watt ya, modelnya yang tadi SA5730, standar nasional Indonesia dan lain-lain. Oke, kita tes pakai steker, saya colokin ke stop kontak, nanti nyalanya seperti apa. Oke, sudah saya pasang steker ya, sudah saya sambung pakai isolasi. Kita mau tes dulu. Saya colok ke stop kontak ya. Nah, nyalanya seperti ini ya teman-teman ya. Oke, terang loh ya. Coba tak matiin lampu ruangan ya. Nah, tuh kan, terang kan, 30 watt LED. Tuh, terang banget. Ini kalau jarak jauh terang, soalnya ini ruangannya kecil ya. Oke, tuh dari atas tuh. Oke, terang banget ya. Silau mas bro, saya matiin dulu ya. Cabut ya. Oke, itu sajalah, seperti itu saja untuk video kali ini ya. Semoga bermanfaat ya. Sampai jumpa di video-video saya selanjutnya ya teman-teman. Terima kasih sudah menonton. Terima kasih.